ʻUa haere mai te mau tiʻa tā te mau feiā i māʻiti. Ā? E parau paʻi tātou nā te mau ʻohipa i māʻiti te mau taʻata, e haere mai pāruru ia tātou. E ʻua fāriʻihia mai i teie mahana. E ʻua tupu mai te parauparauraʻa tāmau. Tā te oraraʻa tō te ʻare faʻatata piti hepetoma tei faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te tīaʻau ra i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua tupu te fārereiraʻa faʻatereraʻa ʻāupupu e te mau rave ʻohipa nō ADT i teie poʻipoʻi nei. Haere atoʻa tātou i te ahupoʻo Monirē haʻamata faʻahou ai te tataʻuraʻa te ʻohipa a te pāpaʻi veʻa farāni, David Michel tā tātou i hiʻo mai, manaʻo faʻaitoito atoʻa ra ia Kauli Vaast i te ʻimiraʻa faufaʻa o te hōroʻaraʻa, te hiʻoraʻa ia te tōmite fāriʻi manihini nō Taiʻarapu Toʻoʻa, ʻo te rā, tiʻahia mai e tōna peretiteni Bernadette Taputu Wasna, tā tātou ia manihini e fāriʻi roa mai, mai vai rā ʻō atu. Pau atoʻa ra tātou i te fenua ia te Uturoa, te tupuraʻa te tataʻuraʻa Raromataʻi Games, e ʻere noa te pūai, te vitiviti o te mau māʻona, parau atoʻa ra te tauiraʻa o te tūʻaro i roto i tō rātou oraraʻa. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻōmuaraʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, teie parau peʻapeʻa, teie ʻati poromu tei tupu i teie pāpoʻipoʻi nei i te motu nō Hiva ʻo Tuhaʻa Atuona, hōʻē taureʻareʻa 25 matahiti ʻo tei faʻaruʻe roa mai, ʻua topa mai ʻoia, e nā reira atoʻa, nā niʻa i tōna fauraʻo, te toparaʻa mai, i niʻa i te teiteiraʻa e 3 mētera. Nō reira, tē faʻatae atu nei te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa o te pū nō Tino TV, tāpaʻo aroha te ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. Taui tā tātou tumu parau, hiʻo mai tātou i te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, ananahi pō, e tiʻahia e piti hepetoma teie faʻaearaʻa ʻohipa e vai ra i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. ʻUa tupu na te tahi fārereiraʻa inanahi nei, ʻaita rā i manuia, i teie pāpoʻipoʻi nei, ʻua tupu ā te fārereiraʻa, e i teie taime nei i roto atoʻa i teie nei mau tuatāpaparaʻa ʻo tei tupu atu i teie pāpoʻipoʻi nei, ʻua tiʻa mai te mau rave ʻohipa o teie nei tōmite faʻatere a te ADT, nā reira atoʻa te mau tiʻa ʻāupupu, e tō te faʻatereraʻa, hiʻo noa tātou teie nei i te faito 10 rahiraʻa mau aniraʻa, haʻamaitaʻiraʻa hoʻi i tō rātou oraraʻa, haʻapāpūraʻa huru atu, Merete Ato. Faʻatata piti hepetoma te maoro, te mau rave ʻohipa i te faʻaearaʻa i te ʻohipa, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma te mau ʻaitauiraʻa i te maumau-noa-raʻa. I teie rā poʻipoʻi, toru hora te maoro te ʻaitauiraʻa i te tupuraʻa, matararaʻa mai, mata ʻoaʻoa tō rātou. Je suis satisfait, les discussions ont bien avancé. Nōʻu ʻua matara maitaʻi te mau ʻaitauiraʻa, ʻua hiʻo ʻāmui mātou i te mau rēni tātaʻihia, nā roto i te hau e te ʻāparau pāpūraʻa. Teie mahana, tē nuʻu ra te ʻohipa, faʻahiahia roa te reira. Teie nei nā mātou e hiʻo pāpū i te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave māitehia, nō te mea ʻaita vau e parau noa. Tāʻu e hiʻo e maraʻa iho ā ia mātou, nō reira, e rave ʻāmui mātou i te ʻohipa nō te pāhono ʻoiʻoi ia rātou, nā roto i te pāpaʻi. Bref, mais de manière très formelle. Te mamae o te mau rave ʻohipa, teie te tahi rēni faufaʻa tā te mau ʻāupupu e pātoʻi pāpū nei. Nō te ʻāupupu o tahi, e tiʻa i te mau faʻatere e pou mai raro nō te fārerei i te mau rave ʻohipa. ʻIa ʻite mata roa rātou te fifi e faʻaruruhia ra e te mau rave ʻohipa. I teie mahana ʻua tupu maitaʻi te parauparauraʻa i roto i te pū ia mātou e te tiʻa o te. E faʻatura, parau nō te faʻatura, te reira hoʻi, e ani hoʻi ia te mau tiʻa e maru, haʻamaru, ʻeiaha tātou e riri, ʻeiaha tātou e peʻapeʻa. Teie nei rā, ʻua pāhono mai rātou. Tei roto ia mātou te tiʻairaʻa, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa, e te mau tiʻa o tei māʻiti i roto i te, nō te hiʻoraʻa ē, ʻua tano ānei te pāhonoraʻa, ʻaore rā, ʻaita. E ʻaita ānei e tano ra, faʻahoʻi faʻahou ia rātou ra. Nō te ʻāupupu CSTP-FO e tiʻa i te taiete e faʻatupu i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa ʻia ʻōpua anaʻe rātou e taui te tereraʻa ʻohipa o tā rātou mau rave ʻohipa. Mai te peu hinaʻaro rātou e faʻaʻāfaro ʻoiʻoi i te ʻohipa, pāhono ʻoiʻoi mai. E mātou, teie nei mātou e nehenehe teie mahana, ʻaore rā ananahi, tē vai ra rā te huiraʻatira hinaʻaro ra ʻia matara te fifi. Mai te peu e tae mai teie parau ʻoiʻoi i roto i tō mātou, ʻoiʻoi atoʻa ia mātou i te pāhono. Nehenehe teie mahana, teie pō, ananahi, e tārima atu. E Monirē haere tātou roa i te. Tei roto teie nei te hoperaʻa o te faʻaearaʻa ʻohipa i te rima o te mau tiʻa faʻatere nō ADT. Terā, nō te oraraʻa tōtiare mai Faʻaʻā haere tātou i Punaʻauia ia tātou i te pae o te taime ʻia faʻanaho faʻahou ia i te Nuʻuroa Fest nō te faʻanahoraʻa ia paeraʻa o te matahiti. ʻOia i roto i teie nei ʻāua o te pū Yamanaha, mau pupu hoʻi ia o tē hura nei i te matahiti, nā reira atoʻa te hīmene i roto i te Heiva i Tahiti, tei tītau manihinihia i te roaraʻa o teie mahana. Nā roto i tā rātou mau faufaʻa, tē vai atoʻa ra te mau ʻahu nehenehe roa, i roto atoʻa i te faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau tauihaʻa rima. ʻIte mai teie nei Heiva o tei tupu iho nei, teie nei pupu ʻIa ora te hura, tei iāna te rē mātāmua nō te ʻahu nehenehe roa aʻe, haʻapāpūraʻa huru atu Davidson Bennett e ʻo Nicolas Perez. Nā hoʻo rahi tei tāpapa i te faʻanahoraʻa i teie nei mahana i te fare Iamanaha. 5 matahiti teie nei te Nuʻuroa Fest tē haʻamauraʻahia, ʻua mātau roa te feiā e au nei te parau o te ʻori Tahiti i te tāpapa i te faʻanahoraʻa, faʻanahohia mai te mau ʻori, te faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa rima ʻī, e te mau ʻahu hāmani nō te Heiva i Tahiti. E riro e teie nei e rāveʻa nō tō tātou nei faʻatere hau e tiʻaʻau nei te parau nō te rima ʻī, te ʻimi te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻahotu i te parau nō te rima ʻī, ʻia hōroʻa atoʻa e te ʻite i roto i tō tātou nei mau feiā ʻāpī ānei, te mau mauhaʻa atoʻa i roto i tō tātou nei mau rave ʻohipa o te pae o te rima ʻī, nō te haʻafaufaʻa, nō te faʻahotu, nō te haʻapūai atu i te parau nō teie nei rima ʻī tā tātou e. Nā Puerangi Germain, te raʻatira o te pupu ʻIa ora te hura, tei haru mai ai te rē mātāmua i te pae o te ʻahu, tiʻaʻauhia e i hāmanihia e Nānihi Koroto, tē horuhoru nei ai tiʻaʻau. Inaha, te pitiraʻa noa teie o te taime ʻa ō ai tā rāua pupu i roto i te Heiva i Tahiti. E mea faʻahiahia roa nōʻu e te taʻatoʻaraʻa o te pupu. Manaʻo ʻoaʻoa, horuhoru te ʻāʻau, i te mea ē, e vai roa te tāpaʻo i roto i te ʻāʻai o tō tātou nei fenua. ʻA tau e ʻa hiti noa atu, mea faʻahiahia roa. E riro teie pūpūraʻa ō i te faʻananea faʻahou atu ia te taiʻo o te mau ʻahu ʻori. Hau atu ia i te 200 ʻahu i teie mahana i te fare Iamanaha. Terā mai, faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, ʻia haere tātou i te tahua vairaʻi mai te hora 12 i te avatea nei, haere roa i te hora 10 e taʻa i teie pō, teie hoʻi ia faʻanahoraʻa Hoa Music Fest. Hitu rahiraʻa o rātou feiā hīmene, faʻanahoraʻa i te nūnaʻa nā roto i te ʻupa i te hīmene, feiā hīmene o tō tātou nei fenua, mai iā Angelo, nō Hōraʻi, Peps, ʻŌpani atu ai, maoti ia teie nei taureʻareʻa hīmene, mātau maitaʻihia i tō tātou nei fenua, i Farāni atoʻa ra Tom Frager, mai te 3000 te tīteti tomoraʻa haere roa i te faito, 7000 farāni Pātitifā i te taʻata hōʻē, mau hōhoʻa o tā tātou i ʻite mai ra, tāvirihia i tō tātou nei pāpaʻi veʻa, e Iotefa Pula. Vaiiho tātou i teie nei tumu parau, tē ʻiriti nei tātou i tā tātou ʻāpī Heiva Tūʻaronui nō te hōrue. Terā mai hoʻi, faʻaara atu noa ia tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻaita e tataʻuraʻa i teie mahana, terā, ʻua haʻafaufaʻa mai tā tātou nei pupu ʻohipa i tonohia atu i roto i teie nei hōrueraʻa, ʻo Riano Tefau, Désiré Teiva, ʻo Mike Leral, ʻohipa a te pāpaʻi veʻa ra ʻo David Michel, 15 matahiti tōna pāpaʻiraʻa nō teie veʻa Équipe, nō Farāni mai teie nei ia veʻa, i niʻa iho ā i teie nei mau tataʻuraʻa Tahiti Pro, terā mai te mau tātararaʻa. Pātai te hōhoʻa o te feiā faʻahaʻe tāmarū atu ai te tino e te feruriraʻa i te fare tārahu i Taravao nei, ʻo David Michel e pāpaʻi i niʻa i te roro uira i te huru o te hōrueraʻa. Matahiti 2009 tōna pāpaʻiraʻa nā te veʻa Équipe i niʻa ia Teahupoʻo. Veʻa taiʻo-roa-hia teie i niʻa noa i te natirara i te ʻāvaʻe hōʻē, hau i te mīria i te ʻāfa ʻāpī parau mātaʻitaʻihia e te taʻata. Tahiti, et notamment Teahupoʻo, Tahiti, te ʻare nō Teahupoʻo hau roa atu i faufaʻahia ai teie ʻare nā roto i te manuiaraʻa o Jérémy Flores i te matahiti 2015 ra. E mea nā ʻō te roʻo o teie ʻoire i te parareraʻa nā te ao nei. ʻIa haʻamata ai te taʻata nā te ao nei i te ʻite i te parau o te hōrue. Hau roa atu te tāpeʻaraʻahia o Hāvaʻe ei vāhi tataʻuraʻa nō te Heiva Tūʻaronui o te hōrue. Pāpaʻi veʻa nō te tūʻaro, taʻata horo atoʻa ra ʻo David Michel. 19 matahiti tōna haʻamataraʻa i te tataʻu nō te horo ātea, te trail e te X-Trail i te ʻāvaʻe mē i maʻiri. ʻIa oti tāna ʻohipa i niʻa i te tai, i niʻa i te purōmu ʻoia e horohoro ai. Puis ici, c'est magique, hein. On est dans un endroit exceptionnel. Vāhi au mau teie ʻia horohoro ʻoe, e taʻa iā ʻoe i te tūʻatiraʻa ʻoe e te fenua, te aro te mareva, te mana mai te parauhia nei e te taʻata o teie fenua, ʻo tāʻu atoʻa e haʻapāpū nei i teie mana i niʻa iāʻu. Bonnes énergies pour le jour J, ça. Muri mai te Heiva Tūʻaronui i te 10 nō ʻātete i Pari, ʻāmui atoʻa atu ʻo David Michel i roto i te hororaʻa faʻanaho mātāmuahia nō te huiraʻatira, i au i te ʻāʻai o te mau vahine i te tau o te ariʻi Louis XVI, ʻia haʻapāpūhia te tiʻaraʻa mana o te taʻata. Pendant le parcours, je vais peut-être faire quelques images vidéo. I roto i teie hororaʻa, e tāmata vau i te tāviri i te hōhoʻa, pata atoʻa i te mau hōhoʻa. E ʻia hoʻi au i te fare, haʻamaha i te rohirohi, pāpaʻi atu ai, nō te faʻatiʻa i te huru o teie hororaʻa, te huru o te taʻata. Illustré de quelques photos que j'aurais prises pendant le parcours, en fait. Hororaʻa faʻanahohia teie i te pō, piahia atu ai i niʻa i te veʻa L'Équipe, ʻia oti teie hororaʻa, e hoʻi ʻo David Michel i niʻa i te mau tūʻaro rau o te tai. Terā, e hau tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini, uiuihia atu te manaʻo ia o te nūnaʻa nō tō tātou hōʻē ʻaito Kauli Vaast, niʻa atoʻa ra i te huru o te reva, parau atoʻa ra o te mau ʻare, tā tātou e fānaʻo mai. Manaʻo anaʻe vau te météo, e ʻere roa tō faʻahiahia roa. Manaʻo anaʻe vau, e te tataʻuraʻa, e monirē, e tupu ʻōna. Inaha roa nei mātou, ʻo vau hoʻi, e tāʻatoʻaraʻa nō te Pōrīnetia nei, e haere ʻo Kauli, nei iho terā ʻēʻa teitei roa. E tiʻaturi nei vau e pōtiʻa ʻo Kauli. Jack Robinson. Hinaʻaro vau ʻia upoʻotiʻa mai ʻo Jack Robinson, taureʻareʻa Auteraria teie, e taeaʻe hoʻi nō mātou. Mai te peu ra ʻo Kauli Vaast tē upoʻotiʻa mai, ʻaita e fifi, tei iāna hoʻi te mana. Energy will be up. Mai te peu e upoʻotiʻa mai ʻo Kauli te tuhaʻa hopeʻa, pāpū e ʻoaʻoa iho ā ia te taʻatoʻaraʻa o te aroā. E faʻaroʻo hoʻi ʻoe ia rātou pūpū i te pereʻoʻo. Teie taureʻareʻa nō vai ra ʻou, e ʻaita. Haʻamāuruuru ia ʻoe e teie faʻahearaʻa nō te mahana, haʻatoito ia ʻoe, e haʻapōtiʻa, haʻapōtiʻa ʻore, ʻaita. Faʻanaho e mea te ʻaito nō vai ra, e te taui, e ʻāfaʻi ra, e piapia, nō te ʻōpou ʻoe, ʻaita. Haʻatoito nā mātou, e faʻanaho mai ʻoe mea tō mātou ʻaito nei, i nei ʻo Tahiti nei mea Pōrīnetia. Haʻaroʻo nā tātou, tō tātou mana, ia Kauli. Māuruuru. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini Bernadette Taputu Wasna nā roto hoʻi i te mau rāveʻa o teie tau, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, tei te uāhu tāvānia nō vai ra ʻoia i te tīaʻiraʻa mai ia tātou. Bernadette, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa mātāmua ia ʻoe, tē tae atu ra tāua i te hopeʻaraʻa o te tataʻuraʻa, ʻua ʻitehia te ʻetaʻeta o te mau faʻatureraʻa, parau atoʻa ra o te huru o te reva, e aha tā ʻoutou e tāpeʻa mai? E, nā mua roa, ʻia ora na, ʻia ora na paʻi tō Pōrīnetia e faʻaroʻo mai nei i teie nei ahiahi. Teie te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu, nō te mea i niʻa paʻi i teie mau faʻaheporaʻa, teie mau ʻōpanipaniraʻa, ʻaita atoʻa hoʻi te mau taʻata i mātaro roa, nō te mea i te ʻahu-pō, ʻua mātaro te taʻata i te tereraʻa o te ʻohipa o te Tahiti Pro. E i mea tiʻa atoʻa hoʻi ra ʻia taʻa mai ia tātou, e nō teie heiva tūʻaro nui, mea taʻa ʻē roa hoʻi tōna raveraʻa, mea taʻa ʻē roa hoʻi te mau faʻaineineraʻa, e mea taʻa ʻē roa hoʻi te ʻohipa e ravehia nei. Nō te mea tei niʻa atoʻa te faito te teitei o teie nei tūʻaro, e te atoʻa hoʻi nehenehe e faʻatuai ana e te Tahiti Pro, nō te mea tei niʻa hoʻi ia te ʻohipa, e faʻaʻoromaʻi noa hoʻi ia te mau faʻatureraʻa, e te atoʻa mea ʻōhie, ʻaita e rāveʻa, mea nā reira atoʻa hoʻi ia tā rātou ʻohipa, faʻature noa hoʻi ia, ʻia tupu maitaʻi, ʻaita anaʻe hoʻi ia e tāfifi atoʻa hoʻi. Bernadette, e nō te reira. Te parau paʻi e nō I niʻa i te tuhaʻa o te ʻimiraʻa faufaʻa nō ʻoutou tei rohi na i roto i teie nei tuhaʻa mataʻeinaʻa, e aha te huru te ʻimiraʻa faufaʻa i te roaraʻa o te tataʻuraʻa hōrue? Alors, e te atoʻa e nehenehe, i tōʻu nei manaʻoraʻa, e te atoʻa paha nehenehe e parau roa i teie nei taime, mea tiʻa paha ʻia fāfāhia atu tēnā pae, ʻia oti mai teie nei tāpura ʻohipa, nō te mea, ʻaita atoʻa hoʻi te tereraʻa i oti, e tē vai ra hoʻi te parau ra, ʻaita rātou e rave faʻahou ra tā rātou ʻimiʻimiraʻa, ʻua topatopa ra, e tē vai ra e ʻua haʻamaitaʻihia mai, tē vai ra nō te pae o te, tē vai ra nō te pae o te mau fare, nō te mea ʻua ʻite hoʻi ia tātou ʻaita e hōtēra i ʻō nei, ʻua faʻahaerehia te mau taʻata e noho i roto i te fare o te huiraʻatira, ʻua faʻahaerehia mai teie nei pahi ra o Aranui, e tē vai ra te mau fare tāmāʻaraʻa, te mau fare tāmāʻaraʻa nō te ʻahu-pō, tē parau atoʻa hoʻi ra rātou, e ʻaita rā rātou e tere ra, nō te mea e faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau hoʻi te reira. I tōʻu nei manaʻo, mea tiʻa ʻia ravehia atu tēnā tītorotororaʻa ʻia oti te tūʻaro nui. E, teie nei ia ʻoe te mea, e, te mea tei ia ʻoe ra te peretiteniraʻa o te tōmite, tiʻaʻau ra i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, nō ʻoutou, manuia maitaʻi te tāpura ʻohipa, mai te haʻamataraʻa noa atu te mau taupupuraʻa i ʻitehia i te roaraʻa o te mau matahiti, haere roa i niʻa i te taime hōrueraʻa. E, nehenehe parau e manuia, nō te mea i roto nei i teie nei tōmite fāriʻiraʻa rātere o tāʻu e peretiteni nei, tē mau atoʻa ra paʻi mātou i teie nei pō o te mau taʻata rimaʻī, Nō te mea tē ʻāfaʻi-atoʻa-hia mai nei, ʻua haere atoʻa mai rātou i roto i teie nei pū paʻi mai tei parauhia nei fan zone, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa i tā rātou mau tauihaʻa nō te hoʻohoʻo, e tē rave atoʻa nei te tōmite i te pae paʻi nō te faʻatianianiraʻa i tō tātou nei hiroʻa tumu, nā roto paʻi i te hāmaniraʻa, te tāviriraʻa, te hei, te pēniraʻa, te pāreu, pauroa terā mau mea, nehenehe parau, e faufaʻa terā nō tātou, ʻia oti mai i teie heiva tūʻaro nui. E nehenehe atoʻa paʻi parau ē, ʻua tui atoʻa te roʻo o Te ʻAhupō i teie nei mahana, ʻua tātahi toru paha te roʻo o Te ʻAhupō i tere nā te ara, nō te mea tē ʻite ra tātou i te mau māʻona e tere mai nei nā te mau fenua ātea, tē faʻahaere ra paʻi rātou i tā rātou mau rīpene nā niʻa paʻi i teie nei mātini roro uira, tē vai ra te TikTok, tē vai ra te Facebook, e tē vai atu ra, tē faʻatianiani ra rātou i tō tātou nau fenua, e tē faʻatianiani ra rātou ia Te ʻAhupō nei. Nō te mea, nō te reira ʻua e parau ē, ʻia oti paha i teie heiva tūʻaro nui, i reira tātou e ʻite mai ai te faufaʻa o teie pae nō te rātere. Nō te mea, tē vai ra te pae o te mau ʻona tere poti, ʻua tāpeʻa-atoʻa-hia mai rātou nā roto i teie faʻanahoraʻa a Paris 2024, nō te mea ʻo rātou atoʻa te faʻanaho-atoʻa-hia nō roto i teie taritariraʻa i te mau taʻata ʻia tere i niʻa i te ʻare nō Te ʻAhupō, i terā pae atoʻa, mea haʻamau-atoʻa-hia, tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻohipa e haʻature-atoʻa-hia terā pae, nō te mea e nehenehe atoʻa te mau taʻata atoʻa e nehenehe e tere atoʻa. Te reira atoʻa pae ʻua faʻamau atoʻa, ʻua haʻature-atoʻa-hia. Māuruuru maitaʻi Bernadette nō terā mau haʻapāpūraʻa, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa, māuruuru atoʻa ra i tā tātou nei pupu ʻohipa, nō te faʻaʻōhieraʻa i te rāveʻa nā tātou i fānaʻo mai na i teie nei pō. ʻUa haere mai roto nō tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro pau tātou i Raʻiātea i te roto hora i teie nei tataʻuraʻa. Raromataʻi Games, Uturoa, ʻoia hoʻi te CrossFit, ʻo māʻona ïa ʻo tē faʻaʻite mai tō rātou pūai, te vitiviti, paʻari atoʻa ra i roto i te feruriraʻa, riro atoʻa ra te tūʻaro nō te tahi pae o te mau māʻona, haʻapaʻoraʻa i te tuhaʻa o te haʻapāpūraʻa huru atu, Ronnie Moffat. Piri i te 100 tiʻahapa māʻona nō Tahiti e nō te mau motu tei ʻāmui mai i roto i te tataʻuraʻa piʻihia Raromataʻi Games, te pitiraʻa o te taime. Rave rau mau haʻatūʻaro i tārenahia, mai te hororaʻa, te amo tāpau, te squat, te burpees, e rau atu ā, i te ʻōmuaraʻa iho ā o te tataʻuraʻa, ʻua haʻuti te roro, motu te aha, ʻaita e haʻamārirauraʻa maoti e tāpeʻa te paʻari. On nous avait annoncé 1600 mètres. ʻUa faʻaarahia iho ā mātou e 1600 mētera tei faʻataʻahia nō te hororaʻa, ʻaita rā rātou i parau mai e 200 mētera e mea haʻapaʻi uma. ʻAhuru atoʻa ra tuhaʻa tataʻuraʻa i faʻataʻahia, mea huru paʻari atoʻa. Donc, ça va être costaud. E ʻere mea ʻōhie, te mahana, e haere noa, haere noa, e te tuʻu, e mea vitiviti, te mea, te tataʻuraʻa, e te hōʻē, e te faʻaearaʻa, e haere noa, haere noa, haere noa. ʻAita atoʻa hoʻi e rāveʻa inaha e tataʻuraʻa teie, maoti rā te CrossFit, ʻua taui roa te oraraʻa o Steven Sre, 46 matahiti, mai iāna, rave rahi māʻona ʻo tei faʻaō i roto i te haʻatūʻaro nō te haere i te hopeʻa o tā rātou fā. I tōʻu manaʻo, e mea faufaʻa roa e faʻaʻite i te huiraʻatira, e aha e hiʻo te faito matahiti tā te tahi. Terā faito matahiti e nūmera noa. Hinaʻaro vau e faʻaʻite iā Verama, noa atu 46 matahiti tōʻu, e itoito vau, e hiʻoraʻa, ʻaita vau e inu faʻahou te ʻava, ʻua faʻaea atoʻa vau i te pupuhi te ʻavaʻava, nō te mea e ʻere paʻi teie i te mea maitaʻi nō tō ʻoe ʻēʻa. ʻUa riro te reira ei haʻapiʻiraʻa nōʻu, haʻapaʻari te feruriraʻa i te pae ʻau o te tūʻaro, pae ʻau o te māʻa. Pae matahiti nā mua atu, ʻaita vau i manaʻo ē tei niʻa vau i te faito 70 kiro, e roaʻa iāʻu i te amo 130 kiro. E oraraʻa ʻāpī roa teie nōʻu. 10 tāʻatiraʻa tūʻaro ʻo tei ʻāmui mai i teie matahiti, i te tāpati e ʻitehia ai ʻo vai mau te mau ʻaito o te Raromataʻi Games 2024. Terā mai, vaiiho tātou ia Raromataʻi, haere tātou i Tuhaʻa Pae ananahi, tae atu i te tai o te ʻahuru nō ʻātete i Raʻivavae, te onoraʻa o te heiva tūʻaro. ʻUa tae te mau māʻona o nā fenua nō Rapa, Rimatara, Rurutu e Tupuaʻi, heiva tūʻaro, taime fārereiraʻa ia Vaitiare Nauta, Mira Mahaʻa. ʻUa nāmuahia te pupu nō Rapa i te fenua nō Raʻivavae nō teie heiva tūʻaro. ʻUa fāriʻihia rātou i te uāhu nō Raʻiroa, hou ʻa ʻāfaʻihia atu ai i roto i tō rātou pū haʻapāraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa nō ʻAnatonu. Tere mai mātou nā rapa, e 60 tiʻahapa mātou. E tē tiʻa ra mātou e 35 māʻona. E rapa hoʻi nō Tahiti mai nā niʻa i te manureva. I ʻanopō nei, ʻua tae mai i te ʻāfaraʻa 16. E tē tiʻa faʻahou ra mātou e te ʻāfaraʻa toe. Mai te faʻaararaʻahia i tupu te mau hauti i Raʻivavae, ʻaita tō te ʻoire i haʻamārirau. Nō niʻa i te heiva tūʻaro e tupu ra nei te fenua, ʻua ineine te fenua, ʻua ineine te fenua o Raʻivavae nō te haʻariʻi i te mau māʻona, tae mai nei te fenua, nō te tuhaʻa pae. Pō nō te ʻoire, ʻua ineine nō te fāriʻi i te pūhaparaʻa, nō te mau hare o te ʻoire, nā reira atoʻa te pae o te pāroita, tā reira haʻamāuruuru maitaʻi ra, nā reira atoʻa te parau nō te māʻa. ʻUa ineine atoʻa mātou nō te parau o te māʻa, ʻua toha i te tauturu a te hau fenua, tauturu o te mau ʻoire, tauturu o te huiraʻatira o te fenua. Nā reira atoʻa nō tō rātou mau ʻahu, nehenehe nā rātou, ʻaore nā te mau Haiti. Nō te mea nūnaʻa tuhaʻa pae, e nūnaʻa hōʻē, ʻoia. Tei pāpū vaʻu tūʻaro i tāpeʻahia mai e ʻo tei tupu i Raʻiroa, ʻAnatonu e i Mahanatoa, e i auhia atu te tāvana nō rapa te tūʻaro o rātou te mea pūai roa aʻe. ʻUa ʻite pauroa paha tō Pōrīnetia nei, parau hoʻi nō te football e te futsal. E tē tiʻaturi atoʻa ra mātou e te tahi atu mau tūʻaro nō te mea ʻua faʻaineine maitaʻi hoʻi mātou. E tiʻa noa atu faʻaroʻo atu e mea pūai roa tō Raʻivavae. I teie tāpati maha nō ʻātete i te hora 3 i te avatea, e tupu te ʻōroʻa ʻiritiraʻa i teie heiva tūʻaro i niʻa i te tahua nō ʻAnatonu i Raʻivavae. Terā mai haʻamaitaʻiraʻa i te monirē, e tupu atu ai teie ʻōroʻa ʻiritiraʻa o teie nei fārereiraʻa tō Tuhaʻa Pae. Hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te tahi parau faufaʻa atoʻa nō tātou, tātou hoʻi ra te nūnaʻa e ora nei i Tahiti nei, papeʻete hoʻi ra, teie faʻaararaʻa nō tāua e te nūnaʻa i au i te hiva vaevae ʻārearea i te hiti tai nō Papeʻete tāpaʻohia nō ananahi pō, ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo i te hiti tai, mai te hora 1 i te avatea i te faʻaʻahuraʻa o Tahiti Nui, ʻōpani atoʻahia te tereraʻa pereʻoʻo i reira, ʻua ʻite tātou i niʻa i te ʻāpaparaʻa o te mau pereʻoʻo faʻanehenehe, ʻia oti te mau ʻohiparaʻa, matara faʻahou atu ai te tereraʻa pereʻoʻo taiʻo noa tātou i te hora 10, ananahi pō. I niʻa i teie nei tumu parau hope roa tā tātou veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto Maʻata Miti, mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, nōʻu nei, ananahi ia tātou i fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi, pārahi anaʻe ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.